John bab tiga ayat 16 madahka ketegal pengasih Allah Taala, Iya meri kitai Jesus, Anak Tunggal Iya, ngagai kitai semua ngambi barang sapa orang ti perchaya sida enda mati. Tang sida iya deka ngembuan pengidup ti meruan belama-lama iya. Menyadi dalam Kristus, pengasih Tuhan dipandangka nengah Jesus. Pengasih Tuhan dipandangka nengah Roh Kudus. Kitai nemu Tuhan tu tiga dalam satu. Nyadi kitai enda tau enda nemu pengawa tiga iko tu tadi ya laban sida tu pansut ari siti sumber pansut ari siti mata ai. Sida tiga tu sebaka Tuhan Jesus enggau Roh Kudus. Apai, Anak enggau Roh Kudus. Kitai nemu semua nya udah dipandangka ngagai kitai 2000 taun ti dulu. Menyadi dalam Kristus. Ditu bisi madah sebedau Jesus kena tangkap. Kitai nemu iya besampi. Ya, kitai meratika jaku ditu iya nya ukai peneka aku tang awakka peneka nuan nyadi. Nyadi ba dalam uhh perkongsian aku tu aku lebih nekan ke ngagai ukai peneka aku tang awakka peneka nuan nyadi. Amen. Enti kitai meratika enggau manah ne pemati Tuhan uhh pemati Tuhan amat berega ba mata kitai mensia lebih-lebih agi ngagai orang ti percaya. Tang pemati Tuhan iya nya pemati ti memalukan. Pemati ti nadai rega dipeda mata dunya mereti kitai. Nyadi ditu kita ulih mereti kia. Amen kita ulih mereti kia. Enti Jesus enda mati dosa nuan agi bisi. Enti Jesus enda mati reti nya nuan enda berdosa. Enti Jesus enda mati reti nya Jesus enda nurun ke dunya reti nya nuan enda berdosa reti kitai. Nya meh kebuah Jesus datai lalu iya nemu iya deka parai, iya deka mati. Iya deka ngambi semua beban kitai, iya deka ngambi semua ukum ti patut enggi nuan diberi ngagai aku mega. Nyadi, awakka beban ti bisi ba nuan diberi ngagai aku. Menyadi dalam Kristus, nama kebuah? Tu prinsip firman Tuhan, prinsip alam roh. Ya. Dosa enda tau enda dituchi enggau darah Jesus. Nama kebuah nya enggau darah Jesus? Sapa dulu sebedau kitai digaga? Tuhan. Sapa ngaga semua utai? Tuhan. Reti nya Iya meh sang sang pencipta creator ke semua utai. Reti nya tadi Iya chukup berkuasa. Semina darah orang ti chukup berkuasa ti nadai tanding, ti kudus, ti nadai penimpang, mimit pan nadai, semina orang nya aja tau ngelepas ke nuan enggau aku ari panjuk sitan. Ngelepas ke nuan enggau aku ari disintak sitan, dikemula ke sitan. Au laban kitai nemu, kitai mesti ka nemu prinsip utai tu au. Lebuh nuan enda ngelala Tuhan nuan agi dibaruh kuasa sitan. Nama kebuah? Betul, Jesus udah ngerejaka pengawa iya, iya udah mati ke nuan semaya iya udah digenapi semua meh. Nyadi. Diatu tepanggai ba nuan empu. Pilihan ba jari nuan, pemutus runding ba runding nuan empu. Nuan ka bekeni gaya, dini nuan ngabiska pengidup ti meruan belama iya ba serega tauka ba neraka. Nuan empu ti milih. Laban kelakuan nuan ba dunya tu nunjukka dini nuan ngabiska pengidup ti meruan nuan ila. Laban semua utai tu enda tau enda bejantil magang. Semua utai tu enda tau enda berhubung, related magang. Nyadi dalam Kristus penting bagi kitai nemu bekeni prinsip Tuhan au prinsip dalam roh. Amen. Pemati Jesus berega ba mata tua laban nya dikena nuchi dosa tua. Mesti ka enggau darah Jesus empu. Nyadi Jesus enda tau enda mati laban nya udah disemaya ke iya. Semina aku aja ulih nuchi dosa nuan, ulih nuchi ka bekeni ke ati merah ku iya madah. Merah seperti apa pun. Amen. Nama-nama utai dibalut enggau darah aku deka dibuai magang. Lebuh dosa nuan dibalut darah Jesus, dosa nuan dibuai. Amen. Nya kuasa darah Jesus. Menyadi dalam Kristus. Dosa tu endang amat salah ba mata Tuhan. Nya alai Tuhan enda ulih ngetatka diri empu laban dosa nya kamah nyadi Jesus tauka Tuhan nya kudus. Nyadi hukuman nya endang sigi hukuman ti paling pedis endang sigi hukuman tauka kitai nyebut standard hukuman iya tinggi chukup tinggi. Kitai nemu keberadaan Tuhan kitai tu. Kitai nemu kekuasaan Tuhan autoriti Tuhan tu. Nyadi enti aku udah madah utai tu ke enggai aku nyadi hukuman aku ngagai sida tu chukup berat. Ya. Chukup berat. Laban iya enda ulih bekaul enggau dosa. Nyadi tu meh dikumbai kitai sigi standard iya empu dosa kitai ulih dibuai enggau darah Jesus. Tauka kitai madah dosa nuan enggau aku ulih dibuai nengah pemati Jesus. Nyadi dalam Kristus, nuan enggau aku enda tau enda nemu. Sekali nuan udah nemu baka ni prinsip dalam roh laban jaku Tuhan tu roh. Enti nuan ka nyembah aku, nuan enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar. Amen. Mesti ka nemu konsep tu. Nyamai tuan ninga orang bekunsi, tuan ninga orang bekobah. Sapa-sapa aja ka iya pengajar datai rindi kitai nemu nama utai ka disebut iya tauka jaku dalam ti disebut iya kitai nemu. Nama kebuah ngambi kitai enda ulih ditipu? Jesus empu pan madah aku deka nganjung nuan ba tengah-tengah serigala. Nama reti nya? Kitai pan nemu serigala tu sapa. Kitai dianjung ba tengah-tengah orang ti udah dikontrol sitan, dikawal sitan, di baruh pengaruh sitan. Nya aja di luar Tuhan semua yang enggi sitan. Kingat. Laban upah dosa nya pemati nya meh kitai tu enda tau nak mati laban upah dosa tu iya nya pemati. Ketegal nama? Kitai meda ba Hosea. Anak ku binasa ketegal nama? Anak ku binasa ketegal nuan enda ngelala jaku aku. Ketegal nuan enda ibuhka firman aku. Nya alai penanggul deka datai nya alai senang sitan ngereja ke tua. Tua binasa. Nya ku iya ba Hosea kita ulih meratika nya. Laban upah dosa nya pemati tang pemeri ti diberi Allah Taala pechuma nya pengidup ti meruan belama iya dalam Jesus Tuhan kitai. Kita ulih meratika nya ba Rome bab enam ayat 23. Nama upah dosa? Pemati. Enti pemati dalam Tuhan Jesus nya manah, tua ngereja ke pengawa Tuhan, reti nya ka iya tua entarik uhh mayuh penanggul dituntung semua tang tua enda takut. Pengasih ngalah ke penakut, pengasih ulih ngasuh orang kena dipengaruh entarik nyadi kaban tua. Munsuh nyadi kaban ketegal nama pengasih Tuhan udah ditanam ke iya ba nuan enggau ba aku. Nya alai kitai nemu ditu menyadi dalam Kristus ya upah dosa nya mati. Pia mega Jesus enda tau nak mati ke nuan enggau aku. Laban semina nya aja orang bukai enda ulih. Amat meh ba Old Testament kitai ulih meratika uhh sida iya tauka bala-bala pengajar bala imam nya tadi masuk ngagai tempat tempat ti kudus enta deh ne sida iya ngaga korban dia ngaga piring ti bebau rengut nyenang ke ati Tuhan. Suba bekena ke darah jelu tang enti kitai merati tu ke diatu ukai darah jelu iya nya darah ti nadai penimpang. Pia mega nuan enggau aku enda tau nak nemu nuan dibeli ukai ngena perak tauka emas. Kingat ke nuan dibeli enggau darah anak domba. Amen. Darah ti bekuasa ulih mutuska semua utai, ulih nganchurka semua utai, ulih nunuka semua utai menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi kitai nemu lebuh Jesus besampi di Bukit Kana sebedau iya ditangkap, dipalu sereta uhh dibunuh diperinsa. Kitai nemu sida bisi jamuan kudus enggau bala anak murid iya. Iya nemu maya nya Peter deka nyangkal iya tiga kali. Iya nemu maya nya Yudas, Judas Iskariot deka ngelaban iya, deka meli Jesus ngena duit 30 duit singkap pirak. Menyadi dalam Kristus. Nuan enda tau sekali-kali nyual Jesus ketegal duit. Nuan enda tau sekali-kali nyual Jesus ketegal pemajik indu. Nuan enda tau sekali-kali nyual Jesus ketegal penyigat orang laki nya. Nuan enda tau sekali-kali nyual Jesus ketegal reta. Nya alai runding enggau ati nuan enda tau enda bersatu dalam iman, bersatu dalam jaku Tuhan, bersatu dalam pengidup Tuhan, bersatu dalam jaku Tuhan, bersatu dalam nama agi teka disebut agi. Bersatu dalam semua utai. Enti nya kemisi Tuhan, Tuhan enda tau enda bersatu enggau semua utai nya. Kunchi iya ditu iya nya Roh Kudus. Betul pegila lusa. Engka kitai agi ulih ngereja pengawa ti jai. Au. Menyadi dalam Kristus aku nyebut begitu laban aku ka nekanka Tuhan berkuasa ngampun ke nuan. Sehari tu tua berdosa bertobat pulai. Seput nuan nya ti disirut ke nuan diatu iya nya peluang nuan. Mulai kediri empu nengah jalai Jesus. Mulai kediri empu bebaik enggau Tuhan. Enti enda pia nuan enggau aku enda nyalah baka lilin anchur pia aja. Rugi kitai menyadi dalam Kristus. Aku enda nemu enti baka orang bukai aku enda nemu. Tang bagi aku enti ku lenyau utai bukai aku enda kiruh. Tang enti aku lenyau Tuhan Jesus, kehilangan Tuhan Yesus, nya meri ku tusah ati. Utai bukai aku enda. Betul biasa iya kitai manusia tu sigi baka nya tang tentu dini enu ati tua tekait dia mereta tua di mana hatimu berada di situlah hartamu berada. Nya meh kebuah aku nyebut nya tadi. Enti ati nuan bisi ngembuan Jesus, tentu enti Jesus nyenyau tentu nuan tusah ati. Ukai duit, ukai harta, ukai bini anak. Tang. Laban tua ngiga ngiga kerajaan Allah Taala dulu baru tua nemu bekenika tua nguing family tua, bini tua, laki tua, anak tua, kewangan tua enggau orang bukai. Nya baru iya. Tang enti utai nya dipansut ke tua empu nya mai enda ibuh menyadi dalam Kristus. Anang. Anang ka ngemedis ke orang. Sigi ngai nyadi laban semua pemanah endang datai ari Tuhan kitai. Tu meh kebuah iya menyadi dalam Kristus. Iya nemu Judas Iskariot deka nyual iya. Iya nemu Peter deka besangkal ke iya. Iya ukai enda kiruh ke nya iya. Laban iya maha tahu, iya nemu semua utai. Uji kitai mereti ke iya. Enti orang nya ditemu tuan churi tunggis, tua betemu uhh betunga enggau iya. Tua nemu iya deka nyual tunggis laban tua bisi ngembuan kuasa ambi ke banding. Jam lima legi oh diatu jam jam dua jam lima legi enchuri tunggis. Tua udah nemu siko nya ka enchuri tunggis tua nama pengawa tua ngagai iya nama teka deka padah tua ngagai iya. Menyadi dalam Kristus tentu tua deka nekung iya deka uhh kitai deka betalat ke nya kitai deka nama nya bebukut meh kitai tu tadi bepalu meh kitai tu tadi tang Jesus enda Jesus nemu sebedau utai nya nyadi. Ya ambi ke banding. Enggau pengasih menyadi dalam Kristus. Iya nemu lebuh maya sida makai jamuan kudus tu meh darah aku ti diberi ngagai kita tu meh tubuh aku ti diberi ngagai kita. Enti darah enggau tubuh enda diberi ngagai nuan, dosa nuan enda diampun. Kitai nemu semua ti nya. Amen. Nyadi dalam Kristus udah nya tadi Jesus alu besampi iya. Besampi iya ba Bukit Kana. Iya nemu masa iya tauka maya iya deka datai. Tang aku enda tau enda ngereja ke tu. Nya meh ke tajuk kitai iya nya ukai peneka aku tang awakka peneka nuan nyadi. Nama kebuah? Enti kitai meratika Jesus, iya bisi tiga kali iya besampi sebedau Judas Iskariot datai ngagai tempat nya ngemai orang ke nangkap iya. Keterubah iya besampi, kedua iya besampi, ketiga iya besampi, nya iya madah, Ati ku berasai tusah, ku iya. Nama nya tubuh aku berasai lain ko iya nya. Ya. Jadi kitai nemu enti utai nya besenya utai nya chukup tusah amat nya. Enda ulih ditanggung iya siko ja nya. Nya meh jaku iya munyi tu menyadi dalam Kristus ti kitai meratika enggau manah ba Luke bab 22 ayat 24 eh Luke bab 22 ayat 42 sorry iya madah ditu apai Enti nuan deka ami mangkuk tu ari aku, ukai nitihka peneka aku, tang awakka peneka nuan nyadi, ku iya ditu. Dalam reti ti ke bukai, menyadi dalam Kristus, enti ulih aku enggai pedis laban Jesus endang 100% mensia, endang 100% Tuhan. Nyadi lebuh iya tama dalam creation iya tama dalam uhh ngambi gamal baka kitai mensia tu uhh neladan gamal iya nya reti iya tama dalam utai ke ti kaka iya baka kitai mensia tu sebaka enggau kitai mensia tu nyadi iya endang sigi ngena standard kitai uhh mensia tu. Iya bisi perasaan iya nemu pedih iya nya iya tu iya nya. Betul. Kitai nemu iya ulih ngaga pengawa-pengawa ti ajaib laban iya beriman ngagai Tuhan. Pengawa nya enda tau enda dititihka tua. Laban tua enda tau enda nyingkang lalu nitihka pengawa Tuhan Jesus ti ngaga teladan ti pemadu manah. Kitai meratika iya ditu, jaku tu nunjukka iya Endang nyerah diri amat ngagai Tuhan, ukai peneka aku tang peneka nuan. Reti nya, aku enda tau enda mati. Aku enda tau enda mati. Kitai nemu Good Friday tu iya nya pemati Tuhan Jesus. Laban nya udah ba dalam prinsip udah dikesemaya ke iya. Enti utai nya enggau darah iya empu chukup besai impak nya ba nuan. Belama-lama iya. Hukuman Jesus belama-lama iya ketegal Tuhan Jesus tu meruan belama-lama iya. Enti nuan masuk serega, nuan meruan belama-lama iya. Enti nuan masuk neraka, nuan meruan belama-lama iya dihukum, disipat nadai pemadu. 24 jam bereti kitai. Nya meh kematian yang kedua. Kematian pertama enti nuan mati ke Jesus ngereja ke pengawa iya ba abis ati nitih ke nama ti keka iya. Kematian kedua enda berkuasa ba nuan. Kematian kedua berkuasa laban orang enda ninga ke pengawa Tuhan, enda ninga ke jaku Tuhan. Hosea, anakku binasa kerana tidak mendengarkan aku. Jadi ke mana mereka pergi? Mereka pergi ke neraka. Kitai nemu neraka ukai ukai khas untuk anak Tuhan tauka neladan gamal baka kitai tu. Khas untuk Nama? Malaikat. Ukai kitai. Tang ketegal nuan enda nitihka nama utai ku aku. Tusah mati ku, tang aku enda ulih bebalut enggau kutur, enda ulih bebalut enggau dosa. Aku enda tau enda muai nuan, aku enda tau enda mansutka murka aku, aku enda tau enda ngukum nuan. Laban utai ke enggai aku bisi dikerejaka nuan, aku enda tau enda ngukum nuan. Amen. Mereti kitai. Kematian kedua nya endang sigi ba neraka. Ya. Nyerah diri ngagai Tuhan nya total surrender iya maya nya iya besampi. Tusah ati, balat tusah ati iya. Nyadi kitai nemu jaku nya nunjuk iya taluk dalam semua utai dalam pemerinsa pemedis dalam Tuhan. Taluk iya ukai peneka nuan tang peneka aku. Ukai peneka nuan tang peneka aku ku Tuhan. Mangkuk tu enti ulih Tuhan jauh ka ari aku. Tang ku iya madah dia bisi tang tang ku iya. Bisi kebuah iya aku nurun ku iya. Aku enda tau enda ngereja ke pengawa tu. Laban enti pia aku semina nyadi teori aja tetapi tidak melakukan. Mereti kitai. Semaya digaga lalu semaya nya idup lebuh orang ke ngaga semaya nya nadai. Mati. Semaya nya nyadi idup. Reti kitai. Ya. Kitai nemu iya taluk dalam semua utai. Pengawa ke digaga maya besampi nya, jaku ke disebut nya nunjuk ke iya sekali da nyerah diri ngagai Tuhan. Total surrender. Nombor dua, taluk dalam semua utai di dalam Tuhan. Nombor tiga, jaku nya nunjuk ke Jesus ngamatka jaku Tuhan. Nadai orang ulih ngamatka jaku iya enti enda aku empu ngamatka jaku nya. Bereti aku bekuasa laban nuan anak aku, aku meri nuan kuasa. Laban nuan anak aku, aku meh Roh Kudus. Aku deka berandau enggau nuan, aku deka madahka nama patut digaga nuan. Enti enda pia tua tekapa-kapa. Amen. Nadai penyadi tua. Lalu maya nya iya madah ngagai murid iya, Maya udah datai. Aram kitai angkat, ku iya. Lalu bala sida Judas Iskariot ngemai bala iya, lalu Judas Iskariot nyium iya. Jesus endang sigi udah nemu orang nya datai lalu sida iya bisi belaban mimit. Tang Jesus penuh enggau Roh Kudus, iya nemu. Iya nemu pejalai iya, iya nemu kini penunga iya. Tang utai nya enda tau enda dititi ke iya. Keni kati penajam duri tetap dititi aku. Baka ni pengangat api nya tetap dititi aku. Pemati aku enti ulih anang mensia-sia ke iya. Besai rega nya menyadi dalam Kristus. Ukum nya besai meh. Amen. Nya alai iya ditangkap, kitai nemu Jesus ditampar, dikemelika, diludah, dipalu, dirasuk ke mahkota duri. Gamal Jesus nyu ukai gamal iya agi pengudah dikena perinsa. Jesus ngesan regang iya lalu bejalai. Nama utai ulih dipikirka kitai enti orang dikelala tua enggau gamal ti manah udah diperinsa, dikemeli, disipat nama anggapan tua ba iya? Eh sapa nyin ah asai kelala aku. Nama nya baka pejalai Jesus aja ukai Jesus ke tangkap sida iri. Nyu ka enda ngelala nyu enda ngelala kitai reti iya udah kelalu balat dijamah orang nyadi. Tang iya enda beterauh iya ngetat kediri empu aja nyadi dalam Kristus. Enti kitai tebak duri baka nama enda. Enti kitai telih ba kaki baka nama enda. Enda ulih nurun kereja. Enti sepiak tu tua pedis mata tu pedis balut ke. Enda ulih nurun kereja. Amen. Jesus endang Tuhan kitai. Iya tetap ngesan regang iya. Dalam sepemanjai nya iya ngagai bukit disebut Golgotha. Kitai kitai nemu tempat nya enda manah tempat nya. Au nama tempat nya enda manah kitai nemu. Golgotha. Enti kitai meratika ba John bab 19 ayat 17 datai ke 18. Jesus ngesan rega nya ngagai endur eng kati ke nyebut nya kerutuk dikumbai Golgotha. Ya. Jesus lalu bejalai ngesan regang iya empu ngagai siti endur ti dikumbai endur engkerutuk ti dikumbai Golgotha dalam Hebrew. Dia sida lalu ngeregang iya enggau dua iku orang bukai siku ari sepiak-sepiak iya, lalu Jesus ba entara seduai iya. John bab 19 ayat 17 datai ke 18. Ditu iya diregang. Amen. Kitai nemu bekeni gaya proses utai nya naka pemedis-medis menyadi dalam Kristus. Enti baka dipanchung tauka digitang orang. Laban nya alu terus nadai da kitai terus mati. Baka ni gaya runding kitai nyamai agi enda alu nyau nyau kitai tu dikemain ke baju dicharik diundi ke ya darah keluar berapa mayuh baka kitai nyu mabuk darah kitai baka ni ke. Amen ngetat ke nya ba dia. Tang Jesus nadai kala nyerauh. Amen. Nama reti tu ku aku tu? Nadai kala nyerauh. Betul. Kitai nemu iya dalam keadaan mensia, dalam keadaan baka kitai tu. Tentu enti tu pedis tu nyerauh betul. Nyadi nama utai ku aku tu iya nya iya ngetat kediri empu bedemuh. Amen. Bedembuh. Laban ba pemati Jesus enti kitai merati kia. John bab 19 ayat 28 datai 30. Udah bekau nya lebuh Jesus nemu semua utai udah tembu magang, iya lalu bejaku, Aku aus, tu ngamatka Bup Kudus, ba endur nya bisi sigi kebuk ti penuh laban wain ti masam. Nya alai sida ngengkahka siti bungai karang ti penuh laban wain ti masam nya ba pating isop lalu nuatka utai nya ngagai mulut Jesus. Lebuh Jesus udah nerima wain nya, iya lalu bejaku, Udah tembu, ku iya. Iya lalu ngendukka pala lalu ngapuska seput iya. Pemati Jesus enda sebaka enggau pemati kitai. Amen. Nyadi enti kitai meratika ba Isaiah bab 53 ayat 10 datai ke 12. Ko Tuhan bejako, ari peneka aku, ya, iya natka pemerinsa pemati iya nyadika ngenselan ti mai pengampun. Pemati iya ngemai pengampun. Pemati iya ngemai nama? Pemati nya darah nya ngemai pengampun. Mesti ka dituang enggau darah. Ya, nyadi piring ti idup reti iya. Nya alai Tuan enda tau nak sebaka enggau iya. Nya alai iya deka meda peturun diri, iya deka panjai umur lalu ulih iya juluk ati aku deka mujur. Lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Nembiak aku ka angkun tu, Jesus, ke dikerinduka aku, deka nanggung ukum orang mayuh, lalu ketegal iya, aku deka ngampunka sida. Nyadi piring ti kudus, nyadi piring ke nuan besilih tempat reti iya. Ya. Nya alai aku deka meri iya pangkat ti tinggi begulai enggau orang ke tinggi pangkat sereta berkuasa. Enggau ati ti penuh iya nyerahka nyawa diri lalu natka pemerinsa sama enggau orang ke jai. Iya nanggung dosa orang mayuh lalu besampika orang ke bedosa. Isaiah 53 ayat 10 datai ke 12. Pia mega menyadi dalam Kristus, Pemati Tuhan Jesus tu amat amat berega ba pengidup nuan enggau ba pengidup aku. Tuhan enda tau nak masuk ngagai pemati iya, enda tau nak masuk ngagai darah iya, enda tau nak masuk ngagai tubuh iya, enda tau nak masuk ngagai pengidup iya, enda tau nak masuk dalam amen dalam roh mereti kitai. Nya alai. Tuan enda tau enda ngerejaka pengawa ti keka iya. Ukai semina tua beriman aja menyadi dalam Kristus. Agi empai chukup, empai chukup manah. Amen. Empai chukup manah. Ji kitai meratika ba Isaiah 53 bab 53 ayat 3 datai ke 12. Enti kitai meratika tu au. Kitai udah mechat sereta nulak iya, iya udah natka diri merinsa sereta pedis. Nadai orang deka malik ngagai iya, kitai enggai ibuh ke iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang iya nagu tang iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa iya nya ukum ari Allah Taala, tang iya bakal ketegal dosa kitai. Iya dipalu lalu dipalu ketegal penyai kitai. Kitai degeraika ulih ukum ti ditatka iya, lalu ulih bakal iya kitai degeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat. Bela bejalai ngatika diri, lalu Tuhan udah manggaika penyai semua kitai ba Iya. Orang balat amat kasar enggau Iya, tang Iya natka nya enggau ati ti baruh. Iya nadai bejaku seleka. Tu pengasih ti paling dalam, nadai ulih diselam. Amen. Baka anak domba ti baru deka disayat. Baka bedus ti baru deka dikukur, iya nadai bejaku seleka. Iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh. Lalu nadai orang deka ibuh ke utai tu nyadi ba iya. Nyadi dalam Kristus. Iya dibunuh ketegal dosa kitai. Iya dikuburka begulai enggau orang ke jai. Dikuburka begulai enggau nama nya? Orang ti kaya taja pen iya nadai udah ngereja penyalah tauka bejaku bula. Ti kitai meratika enggau jaku tu amat menyadi dalam Kristus iya aku neruska iya datai ba pengujung iya ditu iya bisi madah iya nanggung dosa orang mayuh lalu besampi ke orang ke bedosa. Kitai nemu ti nya udah dipadah tadi iya nya ba Isaiah 53 bab 3 ayat 12. Ya, kitai ulih macha nya ba senentang Isaiah bab 53. Nyadi menyadi dalam Kristus. Gaga meh pemutus runding nuan ka enggau Jesus tauka enda. Soalan aku ngagai kitai, utai deka ditanya aku. Nama patut digaga kitai dikena mandangka kitai endang sayau ke Jesus? Lalu bisi kena nuan nyerahka pengidup nuan enggau ati ti rela. Ba pengujung iya bisi kena nuan ngema rega ngema regang nuan baka Jesus ngema regang iya. Menyadi dalam Kristus. Pengudah nuan nemu Jesus nuan enda tau enda ngaga pemutus runding. Nuan enda tau enda ngema regang nuan empu. Lalu nuan enda tau enda menyadi dalam Kristus ngerejaka pengawa nitihka utai deka nuan. Laban utai deka nuan enda tau enda sayau ke iya. Kerejaka pengawa nunjukka nuan nang sigi amat sayau ke iya. Mereti kitai. Nya alai menyadi dalam Kristus anang malu ngereja pengawa Tuhan. Barang sapa malu ke aku enti ku datai pun aku deka malu ke iya mega. Anak mensia deka datai lalu malu ke iya mega. Menyadi dalam Kristus utai tu endang sigi amat udah nyadi. Nuan pun udah ngasai ke iya, aku pun udah ngasai ke iya. Tetap teguh tuan enda tau enda tegap dalam pengarap. Nyadi ngambi kitai nemu pemati Jesus tu berega ba mata nuan enggau aku. Nyadi nama patut disebut tua? Ukai peneka aku tang awakka peneka nuan nyadi dalam pemati Jesus dalam jaku Jesus dalam roh enggau pemendar. Menyadi dalam Kristus Tuhan sayau ke kitai amat-amat. Nyadi awak ke kitai bela sama belemati ke jaku ti udah dipansut ke iya tadi. Roh Kudus diatu benung berandau enggau nuan enggau aku. Aram kitai bela sama nyerah diri ngagai Tuhan nitihka jalai nitihka jalai rekang iya pedis sigi endang sigi amat tang pemedis nuan enda disia-siakan ulih Jesus. Laban aku udah dulu ari nuan ku Jesus. Nuan deka nerima mahkota ukai orang ke setengah aja. Tang orang iya ke datai ba adan. Ukai orang ke ba setengah disebut suam-suam kuku. Tang ba orang ke datai ba adan. Amen. Nadai shortcut. Tang awak ke Roh Kudus berandau enggau kitai lalu madahka nama utai bendar pasal Jesus. Tuhan merekat nuan. Terima kasih. Lalu kitai enda tau enda beresampi. Roh Kudus negu ati kitai, kitai enda tau enda berpuasa. Tuhan deka ngena kitai. Amen. Terima kasih. Baka biasa, tegap dalam pengarap. Amen.